Assalamualaikum, halo teman-teman, welcome to my YouTube channel. Jadi kali ini aku mau bikin tutorial cara bikin slime. Oke, videonya langsung started. Jadi bahan-bahan yang diperlukan adalah gom apa aja. Suara aku agak mendong. Lem Fovina. Aku belinya 2 ya guys, soalnya yang kecil. Aku beli 2. Terus sabun apa aja sabunnya. Terus spatula, wadah buat penyesalannya, sendok, kan ada wadahnya soalnya isinya air. Oke, pertama masukin lemnya ke dalam wadah. Belum dibuka ya, aku lupa ya guys, lemnya belum dibuka. Lemnya kental guys, jadi ada ininya dulu. Kenapa ya guys segala ada ininya, padahal ini lem bukan makanan. Tangan lagi, kita tutup lagi ya. Sebenarnya waktu itu aku bikin slime gagal guys, gara-gara ya gitu. Terus tuangin ke dalam wadah. Keras. Aduh, bunyi kayaknya habis deh guys. Tapi sih kalau kalian gak punya gom gak akan bisa bikin slime. Kalau misalnya kalian cuma punya lem, sabun sama air, gak akan bisa bikin slime guys. Mana lebar sabun sama lemnya sama airnya juga. Jadi harus ada gomnya. Kepentingan cara bikin slime itu guys. Habis deh guys kayaknya nih. Iya, kalau misalnya udah habis, kita aduk aja dulu. Nih. Kita aduk sampai merata dulu. Kasih air 1 sendok. 1 sendok makan. Terus kasih gomnya 1 tetes dulu ya. Ini gomnya bekas yang waktu itu aku bikin slime gagal. 1 tetes, 2 tetes kayaknya deh aku tadi. 3 malahan. 3 tetes. Terus kita aduk. Ini jadi agak sampai menggumpal. Oke, sudah agak menggumpal. Ntar guys. Guys, ada penampakan sendal. Aku sedih suka pakai sendal. Aku beli yang lain loh, ini di Shopee murah banget. Ya lucu. Nah guys, karena aku tadi ditutupin, kenapa coba? Nanti ada aku itu suka kalau misalnya lihat slime langsung diacak guys. Oke, kita aduk slime. Kayaknya harus kita main lagi gom deh guys, agak cair. Iya, sabunnya lupa. Gomnya. Terus kita kasih sabun. Aduk merata. Wow. Agak keras kayaknya nih guys slime-nya. Kasih air lagi kalau misal keras. 1 sendok lagi, terus sama sabun. Gak usah banyak, cukupnya dulu aja. Wow, udah mau jadi guys.
Kayaknya ini keras deh guys. Bentar. Lengket. Kalau misalnya dilengket di tangan kalian tangannya pakai dulu kayu putih, dibalur ke semua ini tuh kayak gini. Terus kalau udah dibalur semua, jadi nggak lengket di tangan kalian. Nah, jadi dikit udah agak menyimpang. Maaf guys, ada suara-suara. Memang sih kalau setiap ngevlog tuh ada suara ibu aku lagi masak, ada aku lagi main mobilan kan itu tuh Peggy Putra. Pasti ada aku mau kesini di guys. Itu aja udah ditutup ya guys. Tapi takut kesini karena nggak dikunci, dia tuh bisa ngebuka pintu kamar aku. Kan ada suara dia kan. Kayaknya kasih air lagi deh, agak kayak keras kelihatannya. Harus stretchy. Aku tuh kalau bikin slime tuh kadang tuh kekerasan. Soalnya aku nggak terlalu ahli bikin slime gitu. Saudara aku tuh benar-benar bisa bikin slime. Kasih gum kayaknya satu tetes aja deh guys. Tuh kan ada suara kan? Dua tetesan. Aduk sampai mengumpul lagi, sampai kayak satu. Kita masuk. Kalau misalnya kekerasan, kalian tambah air aja, kocok. Kalau misalnya hancur, slime-nya lembek, kasihin sabun aja. Aku taunya dari saudara. Kasih guys. Dikirain dia kasih. Wow, enak loh, stretchy. Ada ya, aku mau rapin dulu. Kesemua bagian-bagian. Sebenarnya kalau kalian punya pewarna, kalian pakai pewarna. Cuman aku nggak punya pewarna, jadi nggak tahu hasil dari warna yang warna. Kayaknya warna putih deh. Yang warna putih deh hasilnya. Jadi warna putih, soalnya kalau misalnya kalian punya pewarna, kalian pakai pewarna. Oke. Wow, slime udah jadi. Gak lengket di tangan guys. Kayaknya ini slime yang nggak nempel di mana-mana deh. Nempel guys. Slime-nya kayak agak keras. Iya, sebentar. Ada suara ayah aku nanya ke aku. Aduh, lengket dikit. Temenin ya. Wow, kelihatan nggak guys? Nih. Oh, lumayan enak ya guys. Oh. Bagus banget warnanya tahu. Kelihatan di kamera sih biasa aja. Kalau lihat langsung kayak warna hampir ke gold. Bukan gold sih, kayak mutiara gitu warnanya. Pokoknya bagus banget. Tapi agak nggak ada suaranya, soalnya gara-gara kayaknya kekerasan dikit deh. Tuh kan, soalnya aku kalau bikin slime tuh suka kayak gitu, gak kayak saudara aku tuh ya. Bagus banget bikin slime tuh langsung bisa jadi. Makanya deh kalau kita bikin slime 3 sendok airnya biar gak keras.
yang ke satu jadi gini guys. Next yang kedua aku bikin slime lagi karena masih ada yang lainnya. Oke, kita ini dulu ini slime pop final lagi pop final bukan pop final lagi. Susah banget sih guys. Ya ampun, susah banget. Akhirnya bisa kebuka ya guys. Langsung gini aja ya. Jangan. Yang tadi sih kayaknya masih ada itunya deh guys. Ntar. Kayaknya yang tadi masih ada sisa-sisa. Ternyata nggak ada guys. Kosong banget. Oke. Aduh, kena tangan aku guys. Oke. Terus kita aduk dulu aja. Kasih air 3 sendokan 5 deh, biar 2, 3, 4, 5. Tapi ini nggak tahu gagal guys. Waduh, encer. Oh my god, kayaknya gagal deh. Kayaknya kita satuin aja kalau misal gagal. Kan kebanyakan air kan. Lengket lagi yang ini. Satuin aja ya. Oh my god, yang tadi gagal. Kita satuin kayak gini. Jadi guys, kalau disatuin jadi bagus. Oh iya, kita belum tambahin sabun. Padahal tadi kita jangan banget satuin dulu, kita kasih dulu sabun, siapa tahu langsung jadi. Ada ya. Oke. Oh my god, biar kelihatan sabun. Belum jadi slime. Astagfirullah. Ya, tapi sih udah agak jadi. Ntar ya, kita cobain dulu. Belum jadi. Biar gak lengket, kita aduk-aduk ke tangan kita biar terbiasa kena tangan kita. Itu kan udah terbiasa kan, jadi lengket kan. Tapi kayaknya kurang gom aja, tadi jatuh ke sini. Tuh aja pas gak encernya guys. Kalau pas encer, waduh, itu benar-benar kena ini. Maaf ya guys, kayak video gagal ini biasanya. 1, 2, 3 tetes. Aku pakai 3 tetes gom biar menggumpal. Sebenarnya gom itu obat sariawan tau guys, biar staci. Kayaknya ini nggak akan, tapi sih kayaknya agak
enak banget. Oh no, enak banget loh guys. Maaf ya. Wow, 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 cikai. Maaf ya, ada suara. Lihat ada gelembungnya. Wow. Ternyata jadi guys slime-nya. Akhirnya bisa bikin slime stretchy maksudnya. Wow, warnanya kayak mutiara. Di kamera nggak kayak warna mutiara. Di sini bagus banget warnanya tau guys. Wow. Jadi desainnya guys. Ya aku mau ratain dulu yang di mangkok karena yang di mangkok masih tapi masih agak keras dikit. Jadi aku kasih nama slime mutiara white. Slime mutiara white ya guys. Wow, udah jadi segini aja dari video aku. Jangan lupa untuk diklik like kalau kalian suka video ini, dan yang paling penting subscribe. Kan asalnya tombol yang like tuh kan warna abu-abu, yang kayak gini warna abu-abu. Nah, pencet jadi sampai warna biru. Satu kali aja ya pencetnya ya. Dan subscribe kan asal warna merah. Pencet jadi warna abu-abu, ada kan loncengnya tuh cuman kayak gitu, nggak ada garisnya gitu. Nah kalian kan itu yang pertama ada garisnya loncengnya, yang kedua nggak ada garis, dan yang ketiga truk gitu kak, nggak dilangganin. Nah kalian pencet yang paling atas biar kalian bisa, kan aku bikin video. Nah pasti kalian langsung bisa nonton. Misalnya aku nge-uploadnya 1 jam yang lalu, 20 detik yang lalu, suka kayak gitu loh. Aku juga subscribe channelnya kan Aisyah, subscribe dan loncengnya. Nah apa sih aku ngelancengin dia guys, tau nggak, aku tuh ada tulisannya aku tuh kan bikin, aku tuh lihat YouTube, terus aku tuh lihat videonya Aisyah 3 jam yang lalu, 30 detik yang lalu gitu ya guys. Oke, bye. Dan share, ada tulisan kalau ya share, terus kalian sharenya ke WhatsApp, ke grup WA kalian, kalau enggak ke Instagramnya. Oke, bye. Selamat menonton videoku yang baru lagi.